Shalom, mejuah-juah man banta kerina, terlebih-lebih man bandu kerina Mamre, i ja pe kam ringan, erpengarapen kami kita kerina lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah. Mamre si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas PA Mamre tanggal 9 seh 15 Mei 2021 enda, ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 5 seh ayat 11. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si mpeturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban bangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca, sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Yesus Kristus. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta. Tema PA Mamrenta i bas minggu enda nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Mamre meteh maka lit persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti. Si peduaken, gelah Mamre ngangkai ras ngaloken erbage curak perukuren anak si nguda. Mamre si nikelengi Tuhan, mulai kin jaman nai seh jaman now enda, mulai nai nari seh genduari enda, perselisihan rusur kal jadi pemicu terjadi pertengkaran ntah pe permusuhan si iakhiri alu kehancuran. I bas paksa genduari pe adi sitonton i bas televisi, ntah pe sioge i bas koran, ntah pe media sosial, berita kerna konflik antar golongan, rumah tangga, ntah pe negara, perselisihan e ibaratken virus si alu manjar-anjar menggerogoti persatuan dan kesatuan si enggo terbina i tengah-tengah masyarakat. Perpulungen si kelengi Tuhan, si enda pe ikataken Paulus man perpulungen i Korinti. I ja ipersingeti i bas ayat si peteluken, maka perpulungen e sada kula ni Kristus kap. Ikataken Paulus, "Adi sician-cianen kam nah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma kin enda biak doni? Ma kin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban?" I je Paulus mpersingeti kerina ngawani perpulungen i Korinti, gelah min kegeluhenna selaku anak-anak Tuhan, selaku kalak si erkiniteken, terbedaken min perlagu langkahna, pengeranana, perbahanenna, persadanna ras kerina kalak si deban si la kin ngikutken Kristus. Lit piga-piga hal si ituriken Paulus. Si pemena maka Paulus ngataken dirina selaku kalak. Si pemena maka Paulus mpetangkas, ise kin ia, ise kin Apolos, bage pe ise si pentingna, e me kap Yesus Kristus e. Ituriken Paulus desken kalak si nuan-nuan, maka si niramsa dingen si nuanca enda labo pentingsa, sebab bicara isuanken pe, isirami pe, tapi adi labo bekas pemasu-masun Tuhan dingen turah sinuan-sinuan e labo kal penting ise pe si nuan dingen si neramsa. Tapi adina turah, ertina lit pertumbuhen, lit hasilna, erbuah dingen banci iperani, e maka ianggap mulihken sekalak si nuansa bage pe si niramsa. E maka si pentingna i bas kegeluhen perpulungen, i bas Kata Dibata e, e me kap si mpeturahsa, e me kap Dibata. E maka kai si ikataken Paulus, maka si nuansa ras si niramsa e sada aron kap, ertina tidak bisa terpisahkan, saling membantu, saling melengkapi, saling mendukung sada ras si debanna i bas dahin si enggo iampeken Dibata man bana. Si peduaken, perumpamaan si nipake Paulus man perpulungen, e me kap desken bangunen. Tangtangna ikataken Paulus, adi ndai i bas bagin si pemena, ikataken Paulus maka perpulungen Korinti e, e me kap juma ingan nuanken kerina Berita Si Meriah. Si peduaken, ipake Paulus bahasa kerna kalak pande tukang si ngatakenca maka perpulungen Korinti e, e me kap bangunen Dibata kap. I je Paulus ngataken maka ia me kap sekalak pande si beluh, si enggo mbangun, si enggo majekken palas bangunen, jenari kalak si deban mbangunca i babo palas. I je perpulungen si kelengi Tuhan, ituriken Paulus maka pondasi ntah pe palas si enggo itamaken sekalak Paulus e, e enggo nteguh, e enggo penting, janah lanai banci igantiken palas-palas si deban. E maka, lit nasehat si ibereken Paulus man kalak si nerusken pembangunen e, si perlu e me kap bangunennalah ipekena, bangunenna iterusken, labo palasna ipesikap, sebab palasna e, e me kap Yesus Kristus sendiri. Ikatakenna i bas ayat 11, maka la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas ayat 10b, i je ikataken Paulus man kalak si nerusken bangunen e, maka kalak si deban e mbangunca i babo palas e, tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata membangun ntah pe banci iterjemahken alu kata memperhatikan. I je Paulus ngataken maka jemaat Korinti perlu terus-menerus dibangun dan perlu terus-menerus diperhatikan, sebab pondasi ntah pe palas saja la bias, tapi perpulungen e arus terus ibangun dengan baik. E maka, gelah tuhu-tuhu banci iperdiateken, gelah tuhu-tuhu perpulungen Korinti banci terus ibangun, i je ituriken Paulus, mulai ayat 12 seh 15, kai-kai bahan bangunen si mejile si banci ipake guna membangun perpulungen i Korinti. Tapi bicara lit pe bahan si deban si itamaken, si menggantiken, ntah pe merombak kerina bangunen e, e kerina ngaloken upahna sue ras bahan si enggo itamakenna i bas bangunen e. Mamre si nikelengi Tuhan, i bas bahan renungenta, situhuna perpulungen Korinti punya persoalan, punya perjentiken erkiteken pengkultusan, pengkudusan terhadap sekalak pemimpin i tengah-tengah perpulungen, Apolos, Petrus, Paulus, bage pe Kristus. Pengkelompoken-kelompoken enda jadi erkiteken pemahamen maka pemimpin e, e me kap pemimpin si pentingna. Ertina erkiteken kecocoken secara pribadi, erkiteken ketertarikan secara cara pandang, erkiteken sekalak Paulus si pemena namaken batu palas, erkiteken Apolos sekalak si beluh erkhotbah, erkiteken Petrus e me kap kalak sekelaku rasul si enggo ersunat. Tapi amin kin pe kriteria-kriteria enda pribadi lepas pribadi menurut ketertarikenna, bukan itu yang terpenting i tengah-tengah ngawan ni perpulungen. E maka bahan renungenta i bas wari enda pe mpersingeti man kerina Mamre, gelah tuhu-tuhu min banci ngangkai ras ngaloken erbage curak perukuren anak si nguda. Bangunen e, Kata Dibata e, gereja e, seperti yang Paulus bilang, harus terus diperhatikan, harus terus dibangun. Ertina, bicara enggo pe marenda ibenaken gereja enda alu mehuli, erbage-bage kegiatan bisa berjalan, erbage-bage kegiatan banci idalanken, tapi labo e ngenca perlu ilakoken. Perhatikan orang muda, sebab ia nge pagi si nerusken bangunen-bangunen i datas batu palas si enggo ipajekken i tengah-tengah gerejanta. Si peduaken, adi siterusken ayat 12 seh 15, erbage-bage bahan si nipake guna nerusken bangunen e, bage kang curak perukuren anak si nguda paksa genduari enda. Erbage-bage talenta, erbage-bage pemeteh, erbage-bage kengasupen, erbage-bage kesempaten erkiteken pendahin, biarlah mereka memberikan yang terbaik yang bisa mereka lakukan. La banci sipeseri sada permata, sada anak si nguda, ras anak si nguda si deban, tapi mereka adalah sosok yang unik yang harus tetap diperhatikan di tengah-tengah gereja. Tapi alu erbage-bage talenta e, alu erbage-bage pemeteh e, sipersingeti anak si nguda denga, maka si pentingna e me kap palasna, e me kap Kata Dibata, Kristus e, terlebih-lebih si mpeturahsa e me kap Dibata. Amin kin pe mahir kita i bas perkhotbah, mengajar, tapi adi labo ipeturah Dibata, sia-sia me si ilakoken kita sedekah enda. Maka Mamre si kelengi Tuhan, marilah sibereken kesempaten man anak-anakta, siperdiateken anak-anak si nguda denga, tuhu-tuhu sidukung ia, gelah tuhu-tuhu malem atena pe ringan i tengah-tengah gereja GBKP enda. Bujur, Dibata si masu-masu katana. Amin.